Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, Sual hene ji min hotî pirskirin. Taban ser umûrê dîn, ser qenotê min ê El Îslam û Nûr bi zimanê kurdî. Voyê ê nokno min bes mubaşer min vekirî. Ez kê nokno înşeallah bê Xwedê Rebbil Alemîn cewabê we biwedim. Û ser sualê nî darûrî heye winî ji min pirskin. Bes silev bilo ez cewab bidim. Ser sualêt ê ji min pirs kirine. Vidarê Dilcan Efrîn Allah yehmîk ya Şêx Allah ybarik fîk ya Dilcan Xwedê ji te rozî be. Vidarê Rîdak ya Allah an ced şukran ktîr Şêxî û Rabbî yîzîd mîzên hesenatek û Rabbî yehmîk û Rabbî yxellîna îyyak ya Rabbî daîmen neqûl hemdulîlah Xwedê ji te rozî be Rîdak ya Allah Xwedê ji te rozî be ya Rabbî. Em werin Dilcan tebarek barakallah fîk barakallah fîk eydan. Bi derê sualek heye can can dibê Selamu aleykum şêxî ena endî sual mumkin cewab ena cozî mitweffî min selas senewat ena ma meseket etîye bes şûrê etîye mi jê qesdî gende mi fehm nekir bes tê bê ser meselê iddê yonî tê bê ser meselê iddê ji min pirs dike xakê min Bi mucerred însan rehmetî bî yanî hîro mesen kulfetê te rehmetî bî iddê mubaşereten tê hesêb dike li iddê rûnê. Te zanî? Çar mehe û dehe ro û berê min ji we re şerh kirî ser meselê iddê. Innî iddê bi xwe neçetin e dibê nameşê tu derkevê, nameşê jinik herê, nameşê telefon bigrê, nameşê televîzyon sêr kê heva gî şûr e. Yanî esasê vê şûra ebeden tine ye. Jinik meselen hîro bî hacê û mihtacê. Qiçkî gende hene êkê çû bieyşê, icbar yekê herê bişixilê, herê werê, êkê herê bozarê, êkê xidirê xwe wînê, tiştê xwe wînê îla xêr zelik, fewelî zelik vê tiştî helal e. Yanî jinik wextê fî haltil iddê bê, mesmûh e jê re derkevê, herê, werê, îşê xwe biqedînê û werê malê xwe, welakin dimnil usûl bila ke jê gende ne mulfit lînnezer bê, Û bila ne bi mikyoc bê, ema bi kîro deng kir, şûro kir, telefon heva însan e, benî adem. Yanî iddê bi xwe îbara en hizn. We zanî, îbara en hizn. Heva cewabê te ye. Ema ê muteleqa sê mihe ye û ê bi nisbê meselen ê kulfetê gende rehmetî bî çar mehe û dehero Eddê gendiye. Havo cewabê te ya can can. منوعات عشوائية السلام عليكم وعليكم السلام أتمنى تعمل فيديو عن الذي لا يؤمنون بالدين وشكرا على فيديوهاتك خوكي من خدي رب العالمين بخود بسم الله الرحمن الرحيم لكم دينكم ولي دين سورة الكافرون يوني خدي رب العالمين دبي لكم دينكم ولي دين یۆنی هەر کەس bi dînê xwe، هەر کەس bi awê xwe û Pêxember aleyhî selatû weselam dibê inneme dînu nesîha yonî tu konê nesîha dikê. Yonî ey meselen tu tu hîro tu konê meselen min nesîha dikê. Bi şûrê di xweş, şûrê di rind. Ez hatim rêk, ez hatim rêk, ez nehatim istifê. Her kes hew Xwedê xwe. Xwedê Rebbil Alemîn bi xwe dibê Bismillahirrahmanirrahîm. Wed'u ila sebîlî rabbike bil-hikmeti wel-mew'izati l-hesene. Ti kê yakî nesîhet kê bil-hikme wel-mew'iza bi şûrê dirind, bi şûrê nerm heta werin rêk, werin dîn, werin îslametin. Hatin rêk ser serî me, ser çavê me. Nehatin rêk dîsa ser serî me. Ve her kesî êkê têkevê tirbê xwe, her kesî Xwedê Rebbil Alemîn êkî wî muhasebe dike îla xêr zalik. ما شاء الله الله يطول سليمان محمد ما شاء الله الله يطول بعمرك خودش تروزي شيرين خودش تروزي اري اري والله تموا سر قيومتي دندكم شيار دبي اري اري والله القوة الصمت جزاك الله خير وإياك إن شاء الله ياك هاي الزليخة دبي الله يخلينا إياك يا شيخ حسن يا عمي الشيخ والله أنا من بعد. قنواتك تحجبت وتبت ان شاء الله الله يغفر لي. قیسکک خۆکێ مە هەیە دەبێ بەعدی می فیدیوێ تا م سێر کرد ڤۆی کرمۆنجی و ئێدن ئەلێ سێر دکم الحمدللە م تەوبەت کرد م خۆ حیجاب کرد م شەرب کرد سەری خۆ خودێ شتە رۆزی بێ صالیحە خودێ شتە رۆزی بێ و عەمەلێ تا قەبول کێ ان شاء اللە و ئێمە و ئێ ئوممەتۆ محمد گی صلی اللە تعالی علیە وسلم هەڤۆ تشتیکی پر خۆشێ. شیار دبي من فترة سنة تم ترجمة القرآن الكريم للغة الكردية وبدأت العالم بالتحدث عن ذلك وقالت أنها حرام لا يجوز هالترجمة القرآن للغة الكردية محرمة وإن كانت محرمة حرام يعني ترجمة القرآن للغة الكردية لماذا لما تكون محرمة عندما تم ترجمتها للتركي والفارسي؟ خودێ شتا رۆزی بێ ساک بالنسبة للقرآن و شورێ خودێ رب العالمین ترجمه ناحرمە ترجمه بخۆ ناحرمە بەس چطور تونی قورئان بخۆ شورێ خۆ بخۆ بعربیە خودێ رب العالمین دەبێ بسم الله الرحمن الرحیم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون أي تعون أي تفهمون أي تستوعبون. خدي رب العالمين قرآن بخوا باللغة العربية دوخست بس هفنا وقتي ترجمة دكن نشور شوري عربي دكن مثلا انجليزي او تركي no no بخوا قرآن وشوري خدي رب العالمين بخو عربية بس ولكن المعنى بالتركي أو بالفارسي معنى سي شوري خدي رب العالمين وتفسير القرآن ترجمة دكن تترجمة بك بكرمونجي بعربي بإنجليزي أي لغة نا مشكلة أما ترجمة معنى سيوي ولكن ورا حقيقة إني قرآن بخو عربية وهيرو مثلا تكي قرآن ترجمة ترجمة تشتكي بيتنا أبدا أبدا. ولذلك مسألة إني مثلا اعتراض كرن إني قرآن ترجمة كرن بكرمانجي ونظام چه هاو دينيوان وهاو ضميريوان وهاو وجدانيوان هيرو نه مشكلة إنكو هيرو از جوارو قرآن دخينم وأجوارو ترجمة دكم بكرمانجي مثلا آيات إني أدخينم وأجوارو تفسير دكم بكرمانجي أجوارو شرح دكم بكرمانجي فبيتشتي نحرم بالعكس بس أزوارم شوري خدي رب العالمين مثلا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ذي شورنو أبكم مثلا بلغتك دن غير عربي هفو فيتشتو جائزة أما مثلا في داري الحمد لله رب العالمين بن ويدو ما يزميشكر المعنى كذا وكذا هفو تشتك بتنايا بروكي من شيار. محمد السلام عليكم عم الشيخ. وعليكم السلام. بدي أسألك سؤال مشان الفطر بيصير أعطي لأختي لأنه أختي جوزها بالسجن وعندها ثلاث أولاد دماشيت بخوكي خودي أو خوك ببروكي خودي بس الأصول والفروع نو ماشي يعني أز بلوي خودم أو أولادي من بمدن أو بوفكي مدن أو بوفكي من بمدة أو أولادي مدة مثلا نجائزة الفروع والأصول. أما تزكوت فطر بخوكي خودي ببروكي خودي بدا زرار تنايا بس تشتكي اكي بوارو ببن اني خيرة مثلا من عدا زكاة الفطر ام ددن خوكي خو يا اخي هافو خوكي تاية وحقي جندل تهاي اني تلي بنري يعني تزوني هافو خوكي تاية هيرو تشتكي تكي بدي بدل لوجه الله تعالى نظروري الزكاة خو بدم ونظروري صدقة الفطر ابدا صدقة الفطر او زكاة ازي هارب بياكي دندم بس ولكن هافو خوكي من انسانيا كون اني خوكي من ازي هونو لبنر مؤازي بجنددم وازوني مسألة شوية يعني ياكي تدبي مثلا اسكي زكاة بديكي خودم بفكي خودم يا اخي حقي وانا تهاي تبجندده من عدا زكاة ومن عدا تشرب وديكو تاي بفكي تاي خوكي تاي بروكي تاي وين كيل هاف بنرن. اما مثلا تكي هذه هيرو بخوكي خود بده يا اخي تكي بده زكاة الفطر صدقة الفطر زكاة تكي بده بده بس الاولى اني مرات تشتكي اكيب خوكي خوده او بروكي خوده بلو ناز زكاة به بلو هونو به اني هفو كونو بروكي من ازد دموي وازوني مسألة شوية خوده جوار رازي به بده بخوكي خوده او بروكي خوده. الله يجزيك الخير. هفو حرفي كي وام. بس عندي سؤال، هل توجد آية قرآنية لعلاج الصرع؟ لمريض الصرع منذ 20 سنة. Xakê min Xwedê ji te razî bê meselê serع meselok pir mekine. Nexweşiyê serع ji nexweşiyê seraton pîstir e. Ew jî pir mekine îlacê xwe pir çetin e wekî tu dixwazî çetin e. Welîzalik heta nakna innî îlac 100% innî mered serع qit bê û çê bibe tine ye heta nakna tine ye. Welakin musekkinat heye hebe hene tişto hene vedixin çîçkê pê rihet dibin. Innî meselen kok çê bibe Tine ye yanî heta nakna derman tine ye. Ala kullin ala kullin ê fêde dike çîçkê hana yanî sivik de bê ser gênde ê ser'a vê ro hey vayî oxiritê hîcamê û jê ro ecame çêkin bi serî gênde vidarê vidarê ser istî gênde vidarê jê ro çêkin hevarin de hevayek û ê di diyê mesela êkê xwe parêzkê êkê televizyon sêr neke êkê tişto nenerê û nazarê xwe ser tesbît neke adî êkê lê binerê eva ê nexweşiyê oxiriyê ser'a yanî û ruqye şer'iyê ber serî gênde vêxînin û Xwedê Rebbil Alemîn rihetiyê bide înşallah ya Reb Allahümme emîn. Vidarê Ferîde Şêxî عندي سؤال إذا واحد استمع على القرآن استمع للقرآن من دون ما يقرأ بيكسب ثواب؟ Xokê me Ferîde Mustafa dibê şêxê min hîro ez gul Qur'anê nim meselen Qur'anê nim e nebixwînim e gul Qur'anê nim sewabê min heye lê no taban sewabê te heye sewabê te mekin jî heye wextê tu gul Qur'anê tu bixwînê ji te re sewab heye tu gulênê ji te re sewab heye xêr e Xwedê Rebbil Alemîn emir da Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne amenû Îza nudiye lissalati min yewmil cumuati fes'u ila zikrillah. Heva bû çi? Heva bû emir. Îza nudiye lissala. Bes dengê xoca te bîst, bi te go Allahu Ekber, Allahu Ekber here gî bêle û here li mê cim'ê bike li mê îne. Sek heva nîde ji Xwedê Rebbil Alemin. Quran jî Îza quri'el Qur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Wekî çû Xwedê bon te dike te re dibe bes dengê xwe cehat quloqê te royî îne gî berde. Wezerul bey' tîcaret bêlin, kirîn, firotan gî bêlin û herin camiyê, here li mê cim'ê bike li mê. Hew jî hanaye emrê Xwedê Rebbil Alemîn hat Îza quri'el Qur'anu festemi'u lehu ve ansitu. Istemau ilel Quran ve ensitu ma tehku şî. Dem mekin, hisê xwe mekin, rûnin û gul Quranê nin. Hinek hene belkî pirs dikin Şêx Hesen fîdyo çi heva bes mubeşer nakna min vekirî ha manê win zanibin. Naka ez ê cewabê we ser youtube bibim bes çend sual ji min re telîqat hatî ez ê naka cewabê we bi we dim înşeallah muşarekê çêkin bilo besê me quwetlemîş bibe înşeallah. Belkî hinek hene nizanin dibên eceb Şêx Hesen fîdyo da xwestî no heva bes mubeşer noko ser qenatê xwe El Îslam û Nûr bi zimanê kurdî min vekirî ez cewab didim. Feîzen xakê min Ferîde gul Quranê ne sewabê te û ecrê te pir e cem Xwedê Rebbil Alemîn înşeallah. Allahumma salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Yanî mero meselen Quran bixwînê hîn sewab e. Mero meselen mesela tu bixwînê hîn bi sewab e. Tu gul Quranê ne hîn bir sewab e rind Tu çi bikê rind e. Xwedê Rebbil Alemîn înşeallah me werê rehmê û ummeta Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem. Vidarê ام جوان دبي وعليكم السلام ايه والله كلامك صحيح انا كمان زوجي توفى بسرطان دبي كلفتي من رحمتي بي مرو قوت انه ماشي تلفزيون تسير كو نو ماس شنزم تشي تشي افو ام جوان واد بي يعني فيرو قوت انه ماش تدار كافيت واري صار مسألة عدة ومبوار قوت اني مسألة عدة قولوي الحمد لله رب العالمين بر قولوي بلكي نوكنو هنا كان ند كافن بس ما اول بس دو مسر دنکری و فیدیو ایتولیه مداخل سر قناتي خو سر مسائل متفرقة في الجنائز لازم كل واحد يسمع مسار مسألة عدة جي متيدو مدانكري فداري أرام نزمي السلام عليكم وعليكم السلام بروكي من دبي يا شيخي بدي أسألك سؤال هل هلا بيقولوا لازم كل ليلة جمعة الواحد يطالع صحن طبخ للميت هل هذا يجوز؟ يعني خوكي ما نزم آرام نوفي خو نظمي دبي اني دبي جراك حر مثلا رويت بين شامي هيفوري ايني. Mero tiştikî derxîne ber ruhê mirin. Viya hel te re vê tiştî şer'en mewcûd e? No. Vê tiştî şer'en ne mewcûd e. Hîro, tikê xêrik xwe bike, tikê sewab bike, mesela ji yek miriye, tikê xêrik jê re bike, tikê şîvik jê re derxîne, tikê jê re dua bike, îstîxfar bike, bidûn tehdîd weqt. Mebê çelî gende, mebê sêrokî gende, mebê solê gende, mebê royî pênşemê hîvarê înê, no. Tehdîd meke yekî miriye, mesela mirin cem te heye, dêko te rehmetî bîye, bavkî te rehmetî bîye, xakê te, birokê te tike jê re xêrik bike, tike şîvik jê re derxîne, ne meselen şert illem hîvarê înê. Tehdîd meke. Di meşê ti xwarinê jê re derxîne, ti jê re dua bike, îstîxfar ke, bes welakin tike tehdîd neke, kîjanî deqa û kîjanî roye û kîjanî saet di meşê em xêra ber ruhê mirinê xwe em bikin. Û ehem tişt, ehem tişt ê ji merî miriya, meselen ê mirî, dê ku te ew bifkî te, ehem tişt çi ye? Înî ti jê re dua bike û ti jê re îstîxfar ke. Heva tiştêkî pir darûrî ye. Paşê xwarinê, sedeqa, der te çi kir, paşê meqbûl înşallah bê Xwedê. Heva me cewabê gêndi da ve derê Mecîd Xelîl. Selam aleykum ya şêx kîfek ve aleykum selam. Îsmî Zeyneb ehle ve sehlen Zeyneb min Cindêrê. Selat fecr kem rik'a? Selat fecr bi xwe di rik'at sinnet di rik'at ferz e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê rik'ateyn el-fecr xeyrun mined-dunya we ma fîha. Yanî wextê xwe ca azan do du azanê bi pênc deqe dehe deqe bisebirin di rik'a sinnet bikin sinnet el-fecr ê li mê sibê bikin paşê di rik'at ferz. Fe vê di rik'at no sinnet ê fecr Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê xeyrun mined-dunya we ma fîha. Herkî ecrê xwe û sewabê xwe heye vê di rik'atnê fecr xeyrun mined-dunya we ma fîha. Birêd min ê ser noko ê ketî besê min hebo bes mubaşer ne fîdyoye min bes mubaşer vekirî te'lîqat edoxînim û noko ê meselen ketî besê min we sualik cem we heye we pirs kir ez î cewabê we bi we dim înşeallah bes vê çend te'lîqno ez xelos kim muşareke kin bes mubaşer bilo gî bibînin kes nizanê innî min vekir noko min vekirî xwedê ji we razî be. Lemîs Allah yqewîk ala hay lqena Îzan xakê min di rik'at sinnet di rik'at ferz heva ê li mê sibê. Lemîs dibê Allah yوفقك على هالقناة حلوة وأحلى شي إنه باللغة الكردية أري الحمد لله في ناس عنا بعفرين كبار بالسن أزونن پر هنه بعمرن مثلا بعربي نزونن فپر الحمد لله فێدە ji vê qenotê min milet dîn الحمد لله ji Xwedê re Pir hene yanî pir hene li mê kirin tiştê di muherremat hîştin berdon cerkî min vê qenoto min do xistî pir hene qîz hene elhemdulillah xwe muheceb kirine pir hene li mê kirin elhemdulillah pir hene fitilîn dênî xwe elhemdulillah rebbil alemîn evo fedlekî mezin ji Xwedê rebbil alemîn elhemdulillah. Efrîn Efrîn Henan الله يحفظك يا ربي بس بدي اسالك سؤال اذا انا الصبح ما بحس على حالي مشان الصلاة عم فيق الساعة 7 اصلي يا هل ترى مقبول صلاتي خوكك ما هاي دبي از وقتی لمی سبه از خودکم رو دبم بکون رو درکتیه و الميدكم لبي من لمي من مقبول لنو خوك من نقل كده نقلو انسان بخودو شو تشبه تنايه بس نا اني تبعوداتك Ne ti bi odet ke, ti mesela rû bi rû wella ti xew ke li bes rû derket ti robê li mê ke. Bes rû derket vê çano ti kê qedo bike. Noko bes rû derket bû sibe û rû derket ti kê orto li mê ke sinnetê li mê sibê qedo ti kê bike û ferz jî ti kê qedo bike. Ço rik'et heye li mê sibê, di rik'et sinnet tê qedo bike, di rik'et ferz jî tê qedo bike. Feîzen însan ji xew ro bî û rû derketî li mê sibê ho tê li miyê xwe bike welakin qedo. Hevo dibe rû bi rû ez xew dikim yanî wextê li mê ez xew dikim no meke adet heram e vê tiştî. Xwedê dibe Bîsmillahîrrahmanîrrahîm Înne-sselate kânet alel-mu'minîne kitâben mewqûte. Feyze li miyê xwe ser wextê xwe bike hevo emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Û însan carna bi xew de dimînê mesela bi xew de derê ro dibe bi ku rû derketî li mê sibê derê dezgê dê ê çi bike ê sinnet bike û ferz welakin qeda ê niyet ke qeda. دو دانو في خو ياك هاي دبي الله يجزيك الخير يا شيخ انا كنت بصلي بس الفرض. Xokê min, birêd min, yanî dibe berê bes min ferzo dikir, cerkî min fîdyo keyfe nusellî es-sunen wel-feraîd min do xistî, dibe yanî bi denkirnê gindê innî orto sinnet jî dikin. Birêd min, Xwedê ji we rozî bê, li miyê xwe bikin, li miyê xwe bermedin û sinnet jî bermedin. Sinnet bi xwe sewabê xwe pir e. Sekin, di rik'et sinnet sibê, Di rik'et ferz hevo sibê, nîro. Çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz, di di sinnet. Hevo muekked. Em warin êkinde, çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz. Ê êkinde, çor rik'et sinnet ne muekked. Te kir bike, te nekir tişt ser te tine yê. Sinnetê êkinde. Emma ferz çor rik'et dike bike. Em warin şîvo, sê rik'et ferz, di rik'et sinnet muekked e, tike bike. Em warin li mê Yasîno, çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz, di rik'et sinnet, sê rik'et witr. Min ji waro gî berê şerh kir, di du fîdyo sê fîdyo min ji waro ser vê tiştî min şerh kirî. Feîzen Yasîno çor rik'et sinnet hevo xêr muekked, te kir te nekir tişt pê tine ye. Çor rik'et sinnet, çor ferz, di du sinnet, sê witr. Em î li mî xwe bikin. Û ê terawîyo dikê meselen li mol, silef, çor rik'et sinnet bikin, çor ferz bikin, di di sinnet bikin, 20 rik'et terawîyo bikin, di di bi di di. Li mê terawîyo, min ji we re şerh kirî vi derê, di di bi di di bi di di winî bikin, sinnetê, ê meselen li mê terawîyo di rik'et bi di rik'et, 20 rik'et bikin, paşê tolîyê sê rik'et witir winî bikin. Û hinek hene meselen heşt rik'et li me dikin terawîyo. Ew di dew di rik'et tişt pê tine ye. Dixwazê 20 rik'et bike, dixwazê dew di rik'et bike, dixwazê heşt rik'et bike, gî meqbûl e înşeallah. Îzen çor sinnet, çor ferz, di di sinnet, 20 rik'et witir, 20 rik'et terawîh, terawîyo û sê rik'et witir. في سوزان دبي والله القصة بتبكي تمو بشور عائلة بشور تجمن ورونش تجمن مع حديث أول دور سر رويق يوماتي أنظم خوكك ما هي بروك أنظم دبي قديش بتمنى أن يكون عندك وهيك وبدال بشار وأسمع لحديثك. خديش روزي بها فو سوزان وفي أنظم إن شاء الله جي خوكي من بروكي من سرسري من سرچعبي من إيه تركيا كوني واري جمع أهلا وسهلا. وارن كل حديث ما خدي جوار زيبه هوا زوزان ياكي دنا دبي السلام عليكم وعليكم السلام. دبي أمي أمية ما بتعرف تقرأ بس بتحب القرآن وبتحب تقرأ. في وحدة قالت إنه بيصير تحط إيدها على القرآن. نوكو ياك أمية نزون بخينة تمام. هنا كانت شدة كان قرآن فهذا كان بيتشي خودي دنن سر يوزي قرآني مثلا سر آيات هونو دمشينن. دبي في تشتي جائزة لنا في تشتي أساسي خو شرعا تنايه بس چه هاي بداره اني تو قرآن روي سي نقلوت فاكي تلي بنره هاو جي عبادة لقيو هاو سوابقو هاي تو قرآن تفاكي مثلا تو أمية تنزوني بخينة تو قرآن فاكي تلي بنره هاو عبادة لقيو روي سي جرو وابكه. اما هنك هان بيتشي خو دكن هونو دمشي لي دنرن تشبيتنا ان شاء الله تشبيتنا ولكن افضل اني تقرؤون فاكي وتلي بنري وافضل جفي افضل ترتشيه اني مارو قول قراننا تقول قراننا وبعلمي. هاو تشيكي برند اذا خوك من بلو ديكوتا سي روي سي جورو قنابي سي جورو قران فاكي ولي بنري القرآن بنري سي جورو هاوجي عباد لتقيو يعني هاوجي عبادة إيش خدي رب العالمين. ثواب خوبره دا أمي نزاني بخوينه كي چبكي فقيرة. فداري يوسف الله يحميك يا شيخنا ويوفقك يا ربي. عندي سؤال فيك تساوي فيديو عن مسيحيين. سار مسيحي ودبي يعني سار ديني مسيحي دبي فيديو تشيكر إن شاء الله أميروك تشيكر. تاني سؤال إذا واحد يشاهد أفلام رعب فيها شيء يعني مارو هيرو الفيلم وسير كيف فيلم رعب أفلام ودا تشبه هاي. برهن علماء منع كرن في تشتي خيرة أفلام رعب. تيدو تشتي نهاية مثلا سر ديني دن هاول ددن سر شعوذة سر سحر. هنا كان الشباب وقشكو ملات هنا في تشتيج في فيلمنو دعلمن ولذلك نجوئزة وخاصة مقاطع نا خوش ونارند بفيلم دو هاي. فتزونيسا فيلم بوك تشتي تيدو تنا تأثير كر عادية. أما فيلم تيدو تشتي ناخوش هاي ومثلا تشتي ضد الدين هاي اللي يصير معك. السلام عليكم يا شيخ وعليكم السلام أنا مشتركة جديدة بقناتك أهلا وسهلا اشتارو هل يجوز الأضحية للميت أو العايش يجوز أن أضحي أو يضحي لحاله حرفê HH Yek nizom lo weke mêr jineke pirs dike dibê ennî mero qurbon bike. Min suolê gende min fehm nekir çi wî ennî ser îdê we dibê îdê mezin lê wekî din noko hîro însan meselen êkê ji xwe re qurbon wînê û şer jê ke bû Xwedê Rebbil Alemîn belo bike tişt pê tune ye. Se wed'ê te xweş ji te re semih dike ennî tu wînê tu ji xwe re şer jê ke ew ber meselen ruhê bavkê xwe mirinê xwe tu belo bike rind e. Se holê te xweş e rind e, rind e wa bike se holê te xweş e. Û no no mese wed'ê te ne rind e bilo biskînê heto eydê mezin mesela înşallah bi xêr were tê qurbonê xwe bike. Tişt pê tune ye. Û no no wed'ê te rind e ti kê qurbon bike meselen bo ruhê mirinê meselen ew ji xwe re ti kê bike û belo bike tişt pê tune ye bike tewekkel alallah. Bes şoşbîr ku derê ye hinik hene royî meselen eydê Em bibin îdê mezin sibo meselen îdê sibo em kê qurbanî xwe bikin meselen ne derin şevê berê wî derin şer jê dikin dikin dibên hevo meselen em bo rihê mirinê xwe dikin lek ya eynî ya exî xwedê ji we rozî bê vê qeşîmliqîyo xêr e hev novî xwe cehlê însan noko pir he pir ser vê tiştî min deng kirî min got win kê bikin bilo îdê werê şer jê kin û belo bikin sewabê xwe pir e Ema berî li mî îdê wan bikin, berî îdê birokê wan bikin, qurban bikin, heva yanî adî tê hesêb. Sankê te goşt mese te berx şer jê kir û te belo kir. Sewab kido ma û der ku derê ma. Fe xelas bilo îd hat, îdê mezin hat meselen şer jê kir, bo ruhê meselen dêko te ew bavkî te ew ji xwe re, îşallah meqbûl e. Ema ê berî îdê heva adî ye, sewabê xwe adî ye, ne wekî rayî îdê, ne wekî qurbana. Îzen şer jê kir, tewekkel alallah. فتاة تؤمن بالله مشتركة جديدة بقناتك حبيت كتير كلامك شيخي خودێ ji te rozî bê ya Rabbî. Qîzkek xokê me dibê ez gênde kurmanc e dibê el êrfî rûniştime dibê min şûrê te min pir hez kirî û ena beftixir innî wahid mitlek yekûn kurdî efrînî û ena keman sakinê bi Efrîn Yanî xakê me dibe me pir şobî me innî însanek wekî te ji mentiqê Efrîn derketî û qenotek vekirî ser umûrê dîn den dike Xwedê û pêxember ji te rozî be ya Rabbî. Ala kullin ê miroyî nokno ser bes hevo bes mubaşer ho ne fîdyo odî ye. Hinek hene belkî dibên innî hevo fîdyo odî ye no hevo nokno minî vekirî bes mubaşer welîzalik muşarekê çêkin Xwedê ji we rozî be Ezî cewab ser te'lîqat didim û înşaellah ezî noko cewabê we ser qenot jî bidim ê bo bes mubaşer. Bes çend te'lîq heye ez xelos kim û înşaellah xêr. Şêxî ena emilet exta ektîrê gîfara yak heye dibê şêxî min pir gunakariyê min kir e dua dixwazim innî me'nê Xwedê min af ke ya gîfara. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetîllah înnallaha yexfiruzzunûbe cemî'a Xwedê Rebbil Alemîn gunê me re gî af dike. Însan bes tewbe dike tewbê nesûha nesîha yanî tewbê nesûha bihês innî neftilê tewbe dike tewbê nesûha innî neftilê vê tiştî Xwedê Rebbil Alemîn ê te af ke. Û Xwedê dibê çi Bismillahirrahmanirrahîm Innel hesenati yuzhibne seyyiat Tim rindiyo bike, tim rindiyo bike, tim xêro bike. Quran bixwîne, zikir bike, îstîxfar ke. Çi qasî gunê te heye Xwedê Rebbil Alemîn gîş te re af dike. Innel hesenati yuzhibne seyyiat Îzen çi qasî gunê te heye tu bi çi dikanê vê tiştî bişû? Bi emelê di rind, bi emelê di salih, xêro bike, emel salih bike, çi qasî gunê te heye Xwedê Rebbil Alemîn gî af dike, wel efdel şê, efdel mîn zalik el îstîxfar. Ti tim îstîxfar kî, royî qenebê 100 caro. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem royî 70 neqlo îstîxfar dikir, 100 neqlo ti bibe Estexfirullahil azîm min kulli zenbin azîm we etûbû îleyh. أو أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم استغفار که خدای رب العالمین اتعاف که إن شاء الله. خدای أرحم الراحمين. توبات که توبة نصوحة. Û qesewasiz be, Xwedê ê gunê te ewf ke înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Elmuhim însan tewbe dike tewbê nesûha. بداري رياض دبي عمي الشيخ ممكن افهم هلق معقول انه في كتير انبياء قبل محمد صلى الله عليه وسلم ما بيسالوا حدا يوم القيامه رندي يوزمش ناكرنا يوني دبي روي قيوماتي اني بيخمبر محمد صلى الله عليه وسلم هاو ايكي شفاعاتك چقاسي انبياء ومرسلين روي قيوماتي هاي حد كس ايكي ببي نفسي نفسي نفسي. Îlem pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê ummetî, ummetî, ummetî. Ya birêd min, heva tiştekî xas Xwedê Rebbil Alemîn da pêxemberî xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rebbil Alemîn tiştekî xas da pêxemberî xwe sallallahu aleyhi ve sellem, eş-şefa'a da gênde. Bibê elhamdulillah ve şukri lillah ennî Xwedê Rebbil Alemîn te kir ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Heva ekber ni'met û ekber fedl ennî Rebbil Alemîn te kir ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şefî' el-muşeffe' indallah yewmel qiyamê selewatu Rabbî ve selamuhu aleyh sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Allah. Royê qeyometê tu pêxemberî xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu bibînê û dibê ya Reb ummetî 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 û ji te re şefaet dikê cem Xwedê Rebbil Alemîn. Tiştekî xweş e, tiştekî şêrîn e. Birêd min, Xwedê Rebbil Alemîn vê tiştî xisûsî kir bi pêxemberî xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elûn. Ve hum yus'elûn. Rebbil Alemîn tu nikonê vê re bibe ya Rebbî xêr hoqa enbiya royê qeyometê hene şefaet nakin illa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tu nikonê tu wa bibê. Bes hew ê ji te pirs kê Rebbil Alemîn ser e'malê te royê qeyometê. Emma tu, tu nikonî Rebbê xwe re bibê innî xêr hono ya Rebbî. Te got xêr e, tu mu'terid ala hukmillah subhanahu wa teala. Bibê elhemdu ve şukru lillah innî Rebbil Alemîn ez kirim ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hevo ekber ni'met ji Xwedê Rebbil Alemîn. ليش عيسى بالذات بده ينزل على الأرض؟ عيسى عليه السلام روح الله، عيسى عليه السلام 33 سال عايشة. خدي رب العالمين جوا وإذ قال الله يا عيسى بن مريم إني متوفيك ورافعك إلي. يوني خدي رب العالمين فيرو جود إني تكي بمري وأكي تاروكم جام خو وفعلا خدي رب العالمين عيسى عليه السلام روكر عزمونيك إني متوفيك ورافعك إلي وآخر الزمان عيسى عليه السلام ايكي دوكا في عرضه هوجي أمري خده دبي ليش إلا عيسى بالذات أم نزن ليش إلا عيسى عليه السلام بالذات هفو أمري خده رب العالمين وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آفين عبد الرحمن دبي جوزي أمي لا يعرف يقرأ القرآن هل يجوز أختم القرآن لأله؟ لا لا يجوز. نامشه انسان خوشت قرآن مثلا برگنده تبخینه كل نفس بما كسبت رهينة حد انسان بنفسه خو بعمله خو تكي قرآن بخینه تكي شخور بخینه اما مثلا كلفتتا رحمتي بيه ديكوتا بوفكيتا اوبيتا قچكتا يك رحمتي بيه تكي بر روحي گنده ختمه قرآن بخینه دعا بك استغفار که تشبيتنا ولكن كلفتتا خوش تهارب قرآن بخینه شوني گنده ولو أمية نامشه بلو بعلمه بلو قول قرآنه تشتي ناخذه تشتي نچتنه وقتی نیتی خو مثلا اني بنيتي خوك اني بعلمه بايه خدي بعلمه ولذلك خوك من افين نامشه ختمه قرآن بر كلفتي خو اي امي او بر ديكي خو تبوخينه ديكو تنزونه بفكي تنزونه كلفتي تنزونه قرآن بخينه نامشه ختمه قرآن بر وانو بخينه سگند خوشه بلو بخو بخينه او قول قرآنينه وبشخوته شخور بخين ياك رحمتي بيه بر روحي گندت بخينه تشبيتنا يا خدش رزيمه. حبيب محمد اللهم صل على سيدنا دبي انت شخص رائع الله يبارك فيكي خدي وبيغمبر شتاروزي يا ربي خدش تاروزي بي. سيلين علي دبي يا شيخي بدي اسالك سؤال هل يجوز الصيام بدون صلاه؟ يجوز الصيام بدون صلاة ولكن إن صليت كان أفضل بارك الله فيك دماشي إني تروج بقري فيلمي بس ولكن تلميك خدي رب العالمين هي هين إيش تحسك ناتجر روجي ودقري تحقي بيد دي تنوخي تفانوخي معني رب العالمين نورقية. Sek Xwedê ji te hez dike heta te hîç inê tu rojê bigire. Hezkirinê xwe temam bike mebînê xwe û Rebbê xwe li miyê xwe bike. Xwedê ji te razî be. Menê Xwedê Rebbil Alemîn hîn ji te hez ke. Yekî dibê ez rojê digirim ez ne muheceb im. Bigir. Yekî dibê ez rojê digirim ez elmê nakim. Bigir. Bes welakîn meselê hîcab, meselê meselê limê heva tiştekî damîrî yen mebînê te û Rebbê te. Tiştekî xas mebînê te û Rebbê te. Welakîn Rebbil Alemîn em xelq kirin em heywanîn meydanê menê çi? Min eclil îbadê we ta'a lillah fe îzan heqqê Rebbê xwe bide. Xwedê ji we razî be. Yek heye Ednan dibê la tequl bes el um lakin eyne el eb ez fîdyok ekêroke ser bovko heqqê bovko jî çêkim. Yanî temo viderê Wextê Aîlet Beşar hatin cem min, min ser qiyometê min deng kir, min got min elemet sa'a sugra xerabînê dinê innî quçik ber şûrê dêkê xwe bovkî xwe rû nan rû nabin. Û elekulên ez çêrê bovkê jî bîm. Yek heye navê xwe Ednen dibê şêx innî ser bovko jî deng kir. Eynî min deng kir. Rind gul fîdyonê seke ez dibêm bin emrê dêkê xwe bovkî xwe rabin û rûnin. Şûra û der bi dêkê xwe re mekin, bofkê xwe re mekin. Hember wan meskinin, heqê wan bidin. Hevno cinnetê we, hevno cehenemê we. Em ê rokê înşeallah ser hiqûq li welîdên em ê denkin. Vi derê Mihemed Mihemed dibê Şêxî em yqûlû li hella el Xidir ayiş. Aleyhî selam. Neam, el Xidir aleyhî selam li hella ayiş. Xidir aleyhî Xizir, em kurmancî di vê re dibên Xizir, heta nakina xweş e. Heta nakna xweş e. Ji em zanin zemanî Mûsa aleyhî selam gênde heye heta nakna xweş e. Dibên innî kî şax êkê meselen bimire axir axir el alem yanî wextê êkê dinê xero bibe elemet sa'a el kubra qiyamet wextê êkê çê bibe berê dinê xero bibe temo Îsa aleyhî selam ne dodikeve Ye'cûc û Me'cûc derdikeve texruc şems min el mexrib yanî eksî nakna derdikeve rû Dîmon derdikeve, Yecûc Mecûc, Debbet l-erd, vê tiştî gî min elemet li qiyamê. Yî ê ji vano Mesîh Deccal, Mesîh Deccal çi meselê gênde çi ye? Innî meselê gênde ê warê cem te ê bi te re bibe ez Rebbê te me. Û Xwedê quwetik mekin didê gênde bi ezmê re dibe baran bibare, baran lê dike. Bi erdê re dibe bila çawîrê te derkeve, derdikeve. Quwetek ecêb bi cem gênde heye hevo Mesîh Deccal. Pêxember sal selem çi qolê mê dikir toliyê li miyê digot çi? Wa eûzû bike mîn fîtnetî Mesîh Deccal. Mesîh Deccal menê çi navê xwe Mesîh dibê çavik gênde hatî mesihkirin. Û ser eniyê gênde çi hatî yazmîşkirin Mesîh Deccal kaf û fe û ra kafir. Ew kefer. Hatî yazmîşkirin ser eniyê ginde. Heva êwarê cem Xizir, cem Xizir eleyhîsselam, ê vêro bibe, Ena Rabbuk, Ena Rabbuk we ente ebdî. Heva kî we dibe Mesîh Deccal berê dinê xero bibe, ê vêro bibe Ena Rabbuk, ê bi Xizir re we bibe. Xizir eleyhîsselam ê vêro bibe ez ser dikim ser eniyê te hatî yazmîşkirin kefer, kafir, tu kofir e. Ê bibe ya ezman bila baranê te lê ke, lê dike. Ya erd bila çawîrê te derkeve, çawîr derdikeve. Vêra dibe te dî. Ez Rebbê te me. Ez çi emir didim dibe. Fitnet Mesîh Deccal neûzû billah. Hel tu'min bî bi ennî ene Rabbuk? Mesîh Deccal bi Xizir aleyhîsselam re dibe. Bila îmanê te bi min hebe ennî ez Rebbê te me. Divê el-ane qed izdade îmanî bi Rabbî ente kafir. Izdade îmanî bi Rabbî ente kafir. Îmanê min hîn zêde bî bi Xwedê Rebbil Alemîn tu kofir e. Qal feyetî feyenşuruhu nisfeyn. Ya Latîf çi dike? Hûn zanin çi dike? Mesîh Deccal. Dibe mînşor tîne mînşor. Ro dibe Xizir aleyhîsselam qut dike du parçe dibe dikeve erdê Xizir. Dimeşê Mesîh Deccal ortê her parçê canê Xizir dimeşê û diftilê vê ro dibe wekî berê be wekî berê dibe ro dibe diskinê Xizir. Qal hel amente bî bi ennî ene rabbuk? Îmonê te çêbî înnî ez Rebbê te me. Taban înnî viderê nomrê ha Xizir wextê du perçe dikê bi sihrê gindi bi quwetê gindi nomrê wekî berê dikê. Dibê te îmonê te bi min çêbî înnî ez Rebbê te me. Qale el-ane izdade îmanî we kufrî fîk we îmanî billah. Qal feyumsikhu feyeqzifuh. Evo Mesîh Deccal çi dikê Xizir aleyhîsselam digirê û bi peno dove û difirê. Dibê remeytuhu ilen-nar dibê min çekir cehennemê. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê çi? Dibê we iz bihi zehebe ilel cenne. Hevo Xizir aleyhîsselam û hevo Mesîh Deccal. Hevo cewab ser suolê te. Hedîsê me mumtî înşaellah ne. Ala kullî ê nokno bi min re ez ê dîso bibim innî hevo bes mubaşer min vekirî ne fîdyoyê. Muşareke çêkin bilo miletê me gî zanibin. Ez cewab ser telîqato didim ê ji min re hatî ser qenatê min El Îslam û Nûr bi zimanê kurdî û ez ê cewab noka bi we dim ê we ji min re şandî ser telîqat înşaellah. Xizir heye heta kîşox heta elemti se'el kubra çêdibe gênde heye paşê ê bimre. Bidî ihkî ya şêx an ibnî dom bibkî xokê min dê loyî te tim didêgrî mesela ê ewladê xwe qiçikê xwe ditirsin û didêgrîn ê wenî çi bikin menê vana qedehek av wînin heft neqlo eytel kursî ser bixwînin û pê din loyî xwe û çîçikê jê bibin pê rûçikê xwe hêlin rûçikê qiçikê xwe yanî çîçik avê destê xwe kin û bimeshînin ser rûçikê qiçikê xwe û sîngê gênde. Meselan qîz bê, lawik bê, çûçik bê, mezin bê ne mişkile ye. Qedehek av wînin, heft neqlo Eytel Kursî ser avê bixwînin, bes we xelos kir pufê kin ser avê û pê din bilo vexê û çîçik avê jê bibin pê rûçikê gende bimeshînin. Ê qiçikê xwe ditirsê. Hevo cewabê te şêrîn. Esselamu aleykum we aleykum esselam. لولو السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام يا شيخي والله حبيتك كتير خدي جوا روزي إن شاء الله ونجي خوكي من وبروكي من صلي عم تابعك شهر ويا ريت تنزل فيديوهات كل يوم إن شاء الله سرسري من سرشعبي من بداري سليمان الله يجزيك الخير عم نستفيد من فيديوهاتك خديش روزي يا ربي. ڤدارێ برینس سلام علیکم شیخی ممکن سوال انا صليت استخارە مرتين خونك خو دیە اني كاتي موكنة وايكي هذا التهريب ودار والى غير ذلك ونطلع عم ابكي من الفرح انه ما صار لنا شيء ان شاء الله بايه خدي رب العالمين هافو تحويل من حال الى حال من احسن الى احسن ان شاء الله امورتها ابيسره وتي شو ببي ان شاء الله شو بين بخونتها دعاء ان شاء الله بخدي. شێخی هەڤۆ ياكي هاي دبي شيخي حدا قال اني ما عندي قناعة برمضان شو بيكون هذا الشخص؟ شو ما كان يكون قناعات كر بلمي سرسري ما بأوفدوس كرم بلمي بالروجة بحاجة بالزكر إلى غير ذلك قناعات كر سرسري ما قناعات ناكرها وربي خو تي شو ماك غصب ماك نصيحاتك كركر ناكر أو خدي خو. بيقولوا انا ما بعرف بقرا قران بدك تدفعي فطر للقران ياكي هاي نزوني قران بخينه فيرو گوتيچه كوتنه چه ملت فيرو گوتيچه فيرو گوتنه تكي فطره قران بده يا ربي خدي جوار روزي بأم سالي ده حزار وده وبيست وده يعني الحمد لله ديني ما دينك واسعة فقه هاي علم هاي دار هاي الشيخ برسكج أهل العلم برسك يعني مسألة جهل بارد بارد وكي مثلا هنك هنا جمع عدد نو ماشي هیواره اینه مثلا کنجا بشو نو ماشي روی دشم پول خود چکه نو ماشي روجه بزوجه وش كده بشو نوتين خود جوار زيده مه روجه تزوجي عادية عادية حلوله دعوتي خو بك بزوجه بس زوجوندن كيش اقدم مجال بتارو هاي جشيفو حتى اللي ميسبي بري اوزوني مجال بتارو هاي خير تشتي خودش ما رو حلول كري ام حرام دكن خودش جوار زيبه خير ود بر روي دشام نو ماشي ام پول خو قد كر هوا سر مسألة عيده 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 تي قرباني خو بك باش پول خو مثلا قد او الى غير ذلك سر عيده نسر وقتی دن. خير تدبي نو ماشي روي بيشامي او ايني ام بكن جو بشن او دشامي لمانوتي الله يرضى عليكم واي عادات وتقاليد وشوريد اساسي خو بدين دوتنا يبردن قال الله وقال رسوله محمد صلى الله عليه وسلم سرفي اساسي بماشن. Temam. Dibê çi te Quran mesela tu nizanê bixwînê te kê fitr fitrê Quranê bide. No meşê yek dibê fitrê mokîne yek dibê fitrê mol yek dibê fitrê mesela Quran yek dibê mesela yek bi hale tu kê fitrê lawî xwe ê bi zikê te tu kê bidê. Ya axê esasî vê tiştî tune ye. Allah yirda aleykum. Sot be'dîno Subhanallah ser serê min sot be'dîno herfê sad ne doxiriye şûrey Subehanallah herfê sîn ne bi sad Subehanallah Xwedê ji te rozî bê. سيماف عفرين الله يخليك يا ربي ويطول بعمرك عمي ابو عز الدين شيخي شيخي ممكن ترد على تعليقي انا عندي ولد عمره شهر ونص بس لما بينام بيرجف ودخلته على المشفى 5 ايام دكاتره قالوا ما فيه شيء. على كل تجي نفس êm ji xakê xwe re hewl dayî ser avê bixwîn û pê ginde çîşkê wana bilo vexê tê wertê devî ginde tê werke û ser sîngê ginde bimesihîn û ruqye ê bi dengê min vêxîn. Dema qenatê min Kunuz el Enwar fi Alem el Esrar heye tê de ruqye heye novê xwe Aqwa Ruqye ala Wech el Ard maşallah xîlalê çor mehe teqrîben 2,800,000 mere lê sêr kirin û fêde jê dîn Hemdulillah. Dixwaze vê ruqyo vêxîn û dixwaze vayê qenatê min ê kurmancî tê de ruqye heye rû bi rû bi ûdê ginde vêxîn qene bi 21 rû. Ala kulli meselê xewno havo tiştekî xas e em ê ew bikin. Şêxê بدي تفسير لهالحلم اليوم شفت في المنام اني انه بيت ابوي عم يهدموه ويرجعوا بيعمروا من اول جديد وان ابن عمه لابوي بيذبح عنزة بس ما بيعرف يذبحها وبيقوم بيحط بالسكين براسها بتجي من راسها لنص عينيها. دبي بخونك دية اني مول هادمي وياك عجرده. على كل هافو دليل على تشتكي ان شاء الله تيدو خير هاي مزكين جوارو اني كبشارة بشرى بشارة بشارة اشتروا هاي ان شاء الله بإيه خدي رب العالمين تنقل من حال الى حال احسن احسن ان شاء الله بإيه خدي رب العالمين. مرحبا الشيخ حسن ما عندي اولاد. خدي خوش ابتدى سبب خو هاي مثلا مسألة هنا ما نكون توفلي سر بس هاولد مثلا عزرجت هدوية مشكلات كلفتي هدوية مثلا اويتا دورتي مهيب مهيوني حسون ايش هاي ده كي نبمشي. على كل ما تشتني دوخستي سر قنوتي من إيه اللهم صل على سيدنا محمد كنوز الانوار سيرفيتشتي وقنوتي اس سي جام من هاي بلكي هناك هن نزولن نوفيخو روحانيات النور الاخضر هفو خاص للعلاجات اعشاب وتشتيد هنا هفو جي مجانا لوجه الله تعالى مجوار دوخستي لا وكي شيخ ايدن تشتي نودن والا بالمقابل وانكي باراب مادن ونزم تشه كي مجوار دوخستي لوجه الله تعالى خدي جوارو زيبه اتي دو هاي تچی دو خوازه تی دو هاي قچکی تدبر نوبل تی دو هاي هوا از ما عزم علوش. مرحبا شيخ حسن أنا الحمد لله بصوم بصلي بس أنا ما بعرف أقول الدعاء أنا من عفرين. يعني دعاء مثلا سر تراويو دبي از روجه دقرم الحمد لله از روجه دقرم بس آلمي وأنزنم الدعاء بخينم خوكي من قصديتا سر دعاء الوتر سا ايتولية دعاء هاي دعاء خو درجة كي تنزوني ببي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتاتشزوني دعاء بك دعاء بك. ام جانو الله يتقبل يا ربي. الشيخ بدي اسالك سؤال بتمنى ترد علي. انا عندي اولاد صغار وبصلي كل الصلوات ركعتين فرض ما بصير خو كمان ام جانو نوكو فرض شو ركعات شو ركعات الميدكي نو ماشي نا جوئزة لميتا باطل المياخد دغري الميكي ما فعم كرتا سنة ناكر بس فرزو ركعات نوكو سبي مثلا ركعات سنة ضد فرض نيرو شو ركعات فرض بكر نو ماشي ركعات شيفو مثلا سي ركعات فرض إيه كنت شو ركعات فرض ام ضد بكر يوسينو نهائيا نو ماشي اوعى المية خو تمام بكر خودش تروزی به هوا شوش بینک مازنه. Lî Lebîbe Cemal Ewelê şî merheba Bibê selam aleykum ji merheba çêtir e Xwedê ji te razî be Ewel yom em şûf hada el fîdyo yanî dibê fîdyo ser li mê min deng kirî dibê kîf extum el Quran Xakê min tu dixwazê her heftok neqil qê neqil kê Quran xitim ke dixwazê her dehe rû dixwazê her sê rû çû bi te re mecal çêbî Quranê xwe bixwîn û xitim ke. Hinek hene mehê rojê gişt û ko neqilkê xitim dikin. Hinek hene bi mehê rojê sê cara mesen Quran xitim dikin. Heva mesele li te dinirê. Hesab wextê te û îstîwabê te û hesab boşbînê te. Tu çiqasî tu Quran bixwînê tu xitim kê ji te re sewab heye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê men qara el Quran we xeteme ya Quran bixwînê û xitim kê salla aleyhi sittûne elfe melek. Maşaallah. 60,000 melaîke ser te li mê dikin. Çi mana selimiyê melaîke ser te? Yanî ji te re dua dikin bil rehmê. Û Xwedê Rebbil Alemîn duayê melaîke qebûl dike mubaşereten. Erê. Te kîşa xwend û te çiqasî xwend înşaallah bi sewab e. Lulu بارك الله فيك أخي هل هلا السؤال صلاة السنة والفرض نفس الشيء؟ طبعا خوكي من سنة واكي فرض مثلا تكي فوتحا بخينة قصار السور اويات تكي بخينة اول ركعات سبحانك اللهم تكي بخينة اري وكي هافنا بس مثلا سنات چند ركعات بيلية وفرض چند ركعات جي بيلية مجوارو هاول دو. سلاف شيخنا ما حكم شرب الماء أثناء آذان الفجر هل يفطر ولا كمل صيامي؟ خوكك ما هاي السؤال پرس دكي دبي شيخ من نوكو مثلا از اوه وادخم خوجا اوزون دو سبي اوه وادخه وإس خوجا جو الله أكبر الله أكبر أتشبكم اوه خو تمام بكي حتى پیغمبر صلی الله علیه و سلم جی واگوت گو مثلا پوریک نوم بداویتا دو هایه او اوف بداویتا دو هایه تفادخه خوجا گو الله اکبر دبی تمام بکه دبی تمام بکه بر ماده بس الافضل ونكيشو خورني خو و خورني خو بردم بري اوزون بدها دقة 7 دقة 8 دقة 5 دقة أضعف الإيمان ولكن بلو باري أوزون بدها دقة به تمام يعني باري خوجة أوزون ده أوزون سبي وقت سعره مثلا واخور ده بتركين الباري أوزون بدها دقة بتركين الأورتو ولو مثلا تباخر أوزون دو تشنوبه تمام بك بس المهم حتى بيجيني أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم stop ماخه و ماخه. السلام عليكم شيخي هل يجوز قراءة القرآن أثناء الدورة الشهرية؟ مثلا خوكك ماج مبرز دكي دبي عزري من هوتي عزري جندي ايه مهم مهي ايه جنو دبي فيتوني از قرآن بخينم جوئزة لنو فداري فقهاء قوتن جوئزة قرآن مثلا تقرآن بخينة التلفون بقري تقرآن بخينة ولو دوريتا عزريتا هوتي تشبيتناي تبخينة بخين تشبتناي تشنوبي ولكن او مثلا تا قرآن قلت ايكي تشتكي بوچك تشتكي دستيتا دو هابي تكيفاكي وتقرآن بخينة هناك هانا قوتن ما خوينن بس ايبر قوتن بخينن يعني تشبيتناي ولو عزريتا هوتي تقرآن بخينة تشبيتناي وهناك هانا قوتن نو بس ولكن كرأيي من يعني وقت أدبم رأيي من نا إني أجام خود دبم حركي سيرفي مثلا ما اطلاع كري من ناحية الشرعية إني جائزة بس أدبم بلو مرو بوك بي مرو قرآن بخينة يعني أدبم بلو إنسان بوك بي مثلا بخينة ولو إني تاخوند وعزريتا هوتي تشبيتناي أما جنوبات نو ولكن تذكر بك تجنوبات مثلا تذكر كل ذكري خده تشبيتناي تمام بس ولكن ايه عزري جنك هوتي مثلا الدورة الشهرية وايكي قرآن بخينة بتصير لكي تلفون او مثلا حائل هابي تشتكي بي قرآن بقري مثلا بخينة تشبيتناي نهائيا نا حرمة ولكن ابوار دبم هنكو فقهاء واهل العلم قوتن ما خينا اني بلوت بوكبه وهنك هانا قوتن جوئزة اذا فمسموحة تكي بخينة فيتوني بخينة إن شاء الله خدي رب العالمين قبولك. Tiştekî pê tine ye. Welakin cinobet no nameşê tu Quran bixwînê. Ama tu zikir bikê zirar tine. Welakin êkên jê gênda hatî meselen ezirê gênda hatî Quran bixwînê ser telefon ew Quran tiştekî bigire bixwînê belkî hinek hene bibe şêx meqûl e. Erê meqûl e hevû nahîyet el fiqh min nahîyet el îslam tişt pê tine ye. Qeyna jinik nicaset bîye. Jinik ne nicis e. Hevû emrek adî ye yanî seî xûn derket hevû emrek adî ye bes ne ennî nicis e we zanî çû ye. Bes meselê cinobet meselê cinobet no vi derê tahara gerek e heta tu Quran bixwînê. Ema meselen ê dewrê gende hatî ê kê Quran bixwînê meselen tişt pê tine ye. Û xasatan meselen ê dişixilê û wextê xwe tine yê îla xêr zalik. Elmuhim mesmûh e. Xwedê ji we rozî be. Vi derê ez temir Esselamu aleykum şêxî ser meselê dewre me ji we re deng kirî. Ebu Gîfara ru'yet şîra seyyara eswed maze te'nî? Noko ala kulli meselê mokîne yek bi xewnê do bibînê innî mokîne dikirê meselen. Innî dibê çi me'nesê xwe? Eswed ew ebyed yufeddel yekûn ebyed noko spî bê rind e welakin sewda yedil ala te'ab. Yanî meselen tikê tiştîkî bibe welakin rehetbîn tê do heye el îlmu indallah subhanehu we teala. Ji vi derê dunya şêxo dibê şêxî ene dunya kinit mutabeetek ala tiktok ene kil cismî bîwurem birûh beruh ala diktor qalu innî ma bî cismik şî şul hel Allah yitewil bî emrek Ala kullên xokê min gul ruqye ne, rû bi rû gul ruqye ne û şûrê Xwedê Rebbil Alemîn ehem şî ruqye û ez jî tiştekî bi te re bibim innî Sûret-el Fatîha bixwîn çel yek neqlo ser qedehê ovê û vexe. Vi derê yekî din heye pirs dike lî ne dibê Waleykum selam ve şêxî ve rehmetullahi berekat Ma kint be'rif innî xutmet el Quran al insan el hay ma bîsîr Taban ma bîsîr No meşê innî tu Quran tu bixwînê ser însanî xweş Taban no meşê Cezakallahu xeyran Vi derê xokik me heye dibê احكي عن موضوع الزكاة مثلا عندي قطعة ذهب قطعتين بيصير ادفع كل سنة ان شاء الله ازي درسك خاص سر مسألة زكاة ازي تشيكم ان شاء الله بإيه خدي رب العالمين ان شاء الله. بداري لورين دبي السلام عليكم شيخي ممكن سؤال أنا كل ما بتسمع على الرقية أو على القرآن جسمي كله بينمل هذا الشيء خير ولا لا؟ وقت اللي بينمل جسمك وقت جونيتا مثلا دتا زي وقت تقول رقية دني أو قرآن هذا دليل على إيش؟ هذا دليل سر شيء إني حسد سرتهاي أو أذى سرتهاي بوي نارند بتارو هاي. ولذلك قرآن بخينة وتم اللهم صل على سيدنا محمد قل رقيانه حتى فيتشتي جتا داره. أعاني كردية شيخي بدي أسألك سؤال بتمنى ترد علي. أنا بدي صلي وما بعرف كيف خوكي ما يعني دبي أسكيلي ميكم بس نزنم شو أكيلي ميكم على كل خوكي من مدوخستي مسر قناتي من فوي ايكر من جي مدوخستي اني شو مثلا تكلمك تقريبا دي فيديو هاي سر في مسألة هاي ازي جوارو سر لمي هاول ددم ودندكم. بلو قتشكوفي من معز الدين هوت هو سر بس مباشر مباكري قتشك بلو اري سر قناتي كرمانجي اوه جمروينه ونهارن ما تشكي هارن قيبه بقرن هار جماما خدای جواروزی به ام وارن بداري قيبه بقرن معني دنگي. السلام عليكم شفت بالحلم عم برقد بالعتمة هل يا ترى خير؟ ايه مثلا بالشاف مثلا دبازي داري داري كي مثلا بالشاف دبازي روكي فيتش تيجبر روكي في او روكي جبرو في تورو روكي هر دينو ودا ودي دن دين قيفه بقرن هر قيفه بقر. او بك قيفه بقر بمعنى دنگي قشكو ببي بس باكري. Manê meselê xawê ê yanî meselen yek bi xewnê de dibînê înnî dibezê ciyê şevreşiyê hevo delîl ele ette'b we kî dibê. Bismillahirrahmanirrahim. Çend te'lîq moyî em înokno cewab bidin ser ê qenot. Te'lîqê vir tune ne çima? Nade. Hey hey ez ê bes vi derê bixwînim ez înoko. Yek heye Nûra dibê Selam aleykum şêxî ve aleykum selam dibê umrtî yanî erebî erebîtî yanî menî kurdî bisîr esellî mitlkun selatkun ê çimo lê me me û ê we çi ye lê me giyake xwedê ji te rozî bê. Viderê ez zonim noko telîq çêbîn ser awê min bes hindik viderê moyî çend suol mone em xelos kin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed em werin em sekin telîqê ê we ji min re şondî ser viderê wê do mesele hîn telîq heye maşaallah. تم إيقاف المحادثة للبث عجب خير سكينية تم إيقاف المحادثة مع عجيبة والله من ناس سكنوندية لا إله إلا الله محمد رسول الله عجب خير وسكينية أجي دبيم خير تعليقات تنا يسار بداري مع أنه ما أو ناكري من ناس سكنوندي Me te'lîq min ne sikinondiye eceb xêr we bîye. Me te'lîq min ne sikinondiye bes xêr we bîye nizom bes mubaşer Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Wallahi em sakina le mişkile çi ye؟ اخضع كل ايقاف التعليقات السماح بكل التعليقات Ha nokno meşî gerek nokno te'lîqat vebê. Nokno gerek te'lîqat nokno vebî. Nokno te'lîqat gerek vebê. Manê çend te'lîqat em bibin. Tem îqame Ecebîn çê nebî. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dibe bixêr ew bûye mesela me ew vekirî îqaf ehdes taliqat hifz la ilahe illallah. Ez nizam çi çê bûye vi derê taliqat ma enno me taliqat min vekiriye û nizam xêr taliqat natê ez zonim yanî Te'lîqat tine ye. La hewle we la quwwete illa billah. Çi mesela nizanim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. İnşallah ماشي به والله هين ماشي تم إيقاف المحادثة لهذا البث المباشر خير وبيا نزلنا حسبنا الله ونعم الوكيل نزل خير وبيا نزل خير وبيا والله اخضع كل التعليقات السماح بكل التعليقات لا إله إلا الله لا إله حسبنا الله ونعم الوكيل والله مخواست اني تعليقات هابه معنی مثلا چه تعليقات جام وهابه ونجمرو بشينن بس نظام خير سكينية مع انه من السماح مدوي تعليقات بس نظام خير سكينية والله حسبنا الله ونعم الوكيل تعليقات سكينية والله حسبنا الله ونعم الوكيل خير وبه نزل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله يلا نصيب يعني نزم خير وابية والله. Xêr wa bîye wellahî ez nizanim. Ala kulli em ê sakin paşî mişkile çûye em ê werin ser awê xwe. Yek heye Suzan السلام عليكم شيخي، عندي سؤال، أمي مريضة ما بتقدر تصوم، هل يجوز بدالها نطالع كل يوم صحن الأكل؟ نا خودش تر روزی به نوکو مسئله شیف مثلا نی خورن تکی درخینه صحنك شیف الله يرضى عليكي نظامي جيرو درخين روي مثلا فطر چقصي ام ببه مثلا تركيا چل ورق مثلا هر شخصك چل ورق ايكي بده تمام تمام چند رو خور مثلا مهه روژه چند مثلا وی مهه ام ببینید 20 نهانه سر رو مثلا سر رو روی چند ورق درخین تزانی چویه بخوا جایزه مثلا تو گنم درخینه دو کیلو تشتکی مثلا شکر چای در بس انی وی وقتا اگی پرا در دخینن هر نوع پی تصرف دکن ولی ذلك پرا درخین خودش در روزی بی. مرحبا شيخي، وقت هداك الفيديو قلت غمضوا عيونكم دبي مدي ياك دسي خدينو سر سليما و او بي على راسي وشغل الضوء دبي تشرا في خزدار ان شاء الله خير يا ربي اروحد ايرند ان شاء الله. لاريسا دبي شو جزاء اللي بتمسخر على شخصية الإنسان اللي ما عنده شخصية بتمسخروا عليه؟ حريك خد يسخر قوم من قوم عسى يكونوا خيرا منهم يونياك هيرو يا خرب ياكي بكني سر شخصي جنده أو جنده وعفي إيشاك بكون هفو جم خدي رب العالمين جتا تشترى جتا خيرترى ولذلك شخور بكاسي مكان في تشتي اوعى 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 ماكن و اي في إيشي دكنش خدي خو بترسن كما تدين تدان واكي تدكيتك ببيني. جزاك الله الشيخي هو مصطفى دبيع الشيخ حسن، بتمنى لكم دوام الصحة والعافية يا رب. هل يجوز قراءة مولد على روح الأموات مثل الأب والأم والأخت بشكل جماعي لكي لازم يكون كل ميت يقرأ مولد؟ لا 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 لا، نا ضروري حد ياك مري مثلا تجيرو مولد بخينة نو هي عم ببن مثلا كان حزور بينجي حزور ورقتك هارب المولد مصرف كنا إنه أزي هارب في بارو بفقرودم أزي بالو بكم مولد سرسري من مولد صلوات تاكشون تا مثلا دعاء كر دار إلى غير ذلك نوكو مثلا تا دعاء كر تاخون وخالص في نيف ساعته في ساعته تمام في مصرفو تاكر خوروني خوروني يعني خوروني مثلا تمام. بس يا أخي هيرو وقت في مبلغات تدي فقراء جيرو دعاء استغفار دك تزوني چقاسي أجر وثواب جراهي. أما مولد تبخينه في تشت عادي بخين بس هيرو مولد بيه دوات نوانايه مولد دخينين وفي مصرفه وفي إشي في تشتي دكن يا لطيف مصرف تبذير تبذير وجير يا أمام الناس ساكن هو أزي مولد دخينم هو ساكن هم متشم مولد خون خير والثواب كدارمو. جان جان دبي هل إذا صلينا التراويح ما راح نصلي صلاة العشاء؟ طبعا بدك تصلي صلاة العشاء. أصلا لمي تراويح نو ماشي حطت لمي يوسينو بكي بوشتي تراويح بكي. لاريسا دبي أنت تفسر منام خوندني خوش عندي. يعطيك العافية. ممكن سؤال من أول يوم لهلق عم بصوم، أنا عم بشتغل بمشفى في باسل. السلام عليكم. وعليكم السلام، الله يعطيك العافية. الله يعافيك. ممكن سؤال من أول يوم لهلق عم صوم، أنا عم بشتغل بمشفى في كم أشخاص عم يتدخلوا على دين وعم يقولوا لي ليش عم بتصوم، أنا قلت عم صوم لربي وبس، ما حدا يتدخل حياة التاني. في كتير ناس عم يتدخلوا هالشي. ممكن جواب الشيخ باسل خدي و پیغمبر شاروزی به خدای صبر کتاده و ایمانه تهین قوت لمیش بکه. خلي ما يهزك الريح، خلي ما الجبل ما بيهز الريح، خليك على دينك مثل جدك محمد صلى الله عليه وسلم. Tu wekî pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bike. Pêxember aleyhî efdalus selatu wesselam te dî çi qasî ezoblemîş kirin, çengê gindi şikondin, eniyê gindi şikondin, xûn ji rûçikê gindi herikî sallallahu aleyhi ve sellem ezob dî, çi qasî dî û nedî, Pêxember aleyhî efdalus selatu wesselam û dî li mê xwe û dînê xwe û ewê xwe nehîşt Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û bil'eks sebirî aleyhî selatu wesselam. السلام عليكم شيخي وعليكم السلام. صلاة تراويح لازم نصلي قبل ركعة وتر؟ طبعا قبل الوتر. سلف تراويح بك بوشي وتر. شو ركعات سنات بك شو ركعات فرض ضد سنات بك بوشي بيس ركعات تراويح بك بوشي وتر سي ركعات. بسم الله. لمي تراويح هونوي خدش وروزيمه. السلام عليكم. مثلا اللي ظهره بيوجع وما بيقدر يصلي واقف قاعد بتصير ولا؟ يا ريت تجاوبني. اريد ما شيخو كمان تولين دبي مثلا ياك نكون لميكي لبي بسكن لميكي رونشتن بك دماشي رونشتن دماشي سر كرسي العرضي خود ريشك حسب ناخوشيتا. هنا كان شلا نصف في راي دريش كرن الميدكن هنا كان كوبي خو بشتي خو ديش نكون لميكي سر كرسي وبكر جي مقبول ان شاء الله بإخوة رب العالمين. المهم اللي ميخو بان ماذا. شيخنا انا اولادي منصلي بس الفرض. الله يبارك فيك. فرضو بك بس ولكن تخو محروم دك جي الثواب سنتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم. يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم معنی چه سنت کرد؟ نه معنی اجر ثواب، ولذلك سنتي خوش بك خودش ترازی به يعني بلا الثواب تزيده به. ايه قالوا اسبوع ما تصومي لانه نشفان كلاوي تبعي لازم اشرب دوم مي. خوكي من عزريتا مثلا هاي وناخوشيتا هاي قرشكيتا مثلا رعت تنكون روجي بقري ماجر وهاجر تدقري تخو ازيت لميش دكي فيتشتي نجو اذا حرامه. يعني ناخوشي قرشك بتارو هاي بشكل دائم تيشوني برا بده ونو نو ناخوشيتا مؤقتة يعني تي چه ببه تي بداري مثلا ام ببه چر رو تخور مثلا چر رو تي شونه بگیره نتازونی، اما نخوشی تا بشکل دائم تي بداره شونه پرو بده. مرحبا يا شيخ، بدي اسالك انا بعد. اهلا وسهلا فاطمه. مرحبا شيخ، سؤال انا ما بعرف اقرا قران، بعرف بس مو كثير، انا بصلي بس ما بعرف كم قران ده. على كل خوكي من دبي عم بقرا ان اعطيناك الكوثر سوره الفاتحه بخينه وقصار السور اوياتك تشي بخي مثلا إن اعطيناك الكوثر بخين قل والله احد بخين معوذات بخين قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دي مقبوله ان شاء الله. بدي اسالك اليفه دبي بدي اسالك اذا ما عرفت اني تقرا قران بيصير افتح كتاب قراءه ما سرفي مس ما دانكري اني قران فاك لبن الرويسي جرو اجريتها وصوبتها هي ان شاء الله. اول اذا مره بدها تصلي بس وما قدرت لاني دائما تجيها الدوره الشهريه تقريبا طول الشهر، شو حكمه وكيف تتصرف؟ خوكي من دوره شهريه بمهوكي تمام تنايا يعني اني مهوكي تمام تم دوره هاي دوره معروف الشاشرو او سيرو وفي خونو معروف لونيخو، اما ايدن رويدن وقتتي راشه زر لونك دن هفو نعزر اوف دوسك وتشتكي بي خو بس تري معني كنجيتا بي نافي واللي مي خو بك وتوكلي على الله وروجي بقر ناتازوني بكون هفونا خوش بين او عزر نا مسألة دورية. شيخي ممكن تشرح لي كل صلاة وركعاته؟ خوكي من دبي بخربط هم اشتروا فيديو كامل متشيكري سالمين. ممكن تشرح شو هن آيات الصلاة اليومي؟ القرآن تا تشخون خوكي من فاتحة بخين وقصار الصور بخين. السلام عليكم عمي الشيخ. وعليكم السلام. أنا راح أختم القرآن بإذن الله تعالى بس وقت عم أقرأ ما عم أفهم معنى الكلام. تنزوني مع نسيبي زرور تنايا بس المهم قرآني خو بخين وإن شاء الله خير نزوني. يعطيك العافية يا ربي. شيخي بدي أسأل سؤال، هلا إذا واحد صام وصلى هلا ضروري الحجاب؟ طبعا الحجاب رندي يعني تا حجاب ناكر تا لميكر تا روجقر ان شاء الله بيخوده مقبوله، ولكن حجاب جي شربي خوتيك معناه هين عمليته مقبول به وخدي رب العالمين تا حاسكي خدش تا روزي به يا ربي. السلام عليكم شيخي. وعليكم السلام. روزان دبي انا اذا ما صليت السنه بيصير يعني كل يوم وبين كل صلاه وصلاه كم ساعه حتى اصلي؟ وشكرا. انا اذا ما صليت سنه. Yazê xwe ew bike tişkê. Bîsîr yanî kil yom û bê kil sala û sala kem saa. E xokê min bêlî ye noko hesab tewqît noko til ku derê rûniştiye. Bêlî dike ew heye meselen bernamej doxîn cem xwe doxîn ti kîjonî dewlet meselen cem te bêlî her wextê li mê sinetê xwe bike û ferzo bike û xelas. Min min îro fîdyo doxistî ser vê tiştî û ez ber wa dielmînim Xwedê ji we rozî be. Maşallah te'lîq pir e ala kulên em ê înşallah fîdyo em ê ser vê tiştî çêkin. Xwedê û pêxember ji we rozî bê ê bi min re ser bes şer bî. Xwedê û pêxember ji we rozî bê me cewab do. Çend sual hene ez sekim yof siba ez ê dîso bes vekim menê meselê te'lîqat hûn sual ji min pirskin cewabê we bi we dim. Înşallah bi ê Xwedê siba ez ê dîso vekim ez sekim. Manê cewabê we biwedem û telîq hene ez temam bikim. Hêro telîqat girtibî nizam ez sekim elem kê çû vê mişkilo hilkin. Xwedê û pêxember ji we re zî bê ji me re dua bikin. Çi sual cem we heye ji min re yozmîş kin û ê îştîrok nekirî îştîrok kin qelotên me belo bikin bilo mezin bibe milet fêde jê bibîne û ji me re milet dua bikin. Ê dua kir meselen ecr û sewab digînê me we jî Xwedê û pêxember ji we re zî bê û seheta we xweş. والسلام عليكم سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت عليك توكلت وإليك أنبت والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد.